How do you say please in Spanish? The word please in Spanish is por favor. Por favor. For example, ¿me puedes ayudar, por favor? ¿Me puedes ayudar, por favor? Can you help me, please? Una mesa para dos, por favor. Una mesa para dos, por favor. A table for two, please. ¿Puedes cerrar la ventana, por favor? ¿Puedes cerrar la ventana, por favor? Can you close the window, please? Por favor, habla más despacio. Por favor, habla más despacio. Please speak more slowly. Nos trae la cuenta, por favor. Nos trae la cuenta, por favor. Can you bring us the bill, please? So if you want to say please in Spanish, you can say por favor. And if you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3-Minute Spanish at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.